Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Адыгэ редакцэм и ныбжьэгъуу иджыпсту къыдэплъу хъуам си гуапэу вжызоӏэ фӏыщӏэ псалъэ. Нобэ пщэдджыжь нэтынхэм хиубыдэу дгъэхьэзырахэм я пэублэщ адыгэбзэм и гъащӏэм теухуар. Адыгэбзэр езыр адыгэу зызыбжыж дэтхэнэми и гъащӏэщ, аращ лъэпкъым и псэри. Хъыбарыбэ ӏэмалхэм хиубыдэ электроннэ гъэпсыкӏэм тету лажьэ радиомрэ телевидениемрэ хуабжьу гугъу ехь пэщӏохуэ, махуэ къэс адыгэбзэкӏэ тыншу псэлъэфыр нэхъ мащӏэ зэрыхъум къыхэкӏыу. Усакӏуэу диӏэу хъуам а темэм зыхуэзмыгъэза яхэт къыщӏэкӏынкъым. Псалъэм папщӏэ, Пхъэш Муӏэед мыпхуэдэу жиӏат. Адыгэбзэр жаӏэр кӏуэдыжыну, ар уи фӏэщ уэхъурэ, си ныбжьэгъу? Зэхэпхар уигу къеуэу умышынэ, ди бзэр хуэныкъуэххэкъым гущӏэгъу, жери. Нэгъуэщӏ усакӏуи мыпхуэдэу жиӏат. Срокӏуэр бжьэпэ лъагэ уи хэщӏапӏэ пыжь банэм зэщӏищта псэупӏэ пщӏам, ауэ си сабиигъуэм и гущапӏэ гум япэ усэр псыхъуэ къыщыпщӏам. Усакӏуэм дахэу жеӏэф дигу щыхъэр, дэ тхуэдэ мыусакӏуэхэм къыдогъэсэбэп ахэм я ӏэрыкӏ усэбзэу пшыналъэм ещхьу зэрылъэлъ адыгэ усэхэр. Атӏэ, адыгэбзэращ дызытепсэлъыхьыну нобэрей си пщэдджыжь хьэщӏэ егъэджакӏуэ Сидакъ Эллэр сэрэ. Эллэ, еблагъэ. Фӏыкӏэ. Ярэби, си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, сэ сымыусакӏуэ щхьэкӏэ, усакӏуэм пӏейтейуэ жиӏэр сэри сыпӏейтейуэщ зэрызыхэсщӏэр, Эллэ. Уэ дауэ уеплърэ усэбзэм псалъэм папщӏэ? Зэрыжыпӏэм хуэдэ къабзэ, шэч хэлъкъым, усэхэр ди тхакӏуэхэм я усэхэр эпиграфу къыдогъэсэбэп дерсхэм, абы дрогушхуэ, дохъуапсэ, абы дегъэдахэхэ. Эллэ, зэрымыщӏэкӏэ укъеджакъым нобэ уи цӏэм тӏощӏу щӏытехуар адыгэхэм зэрыжаӏэм ещхьу жыпӏэмэ. Иджы дыдэ район зэпеуи зэхэтри, республикэм егъэджакӏуэ илъэсым къыхахым уахэту анэдэлъхубзэ езыгъаджэхэм республикэм ущыӏа уэ зыр адыгэу. Дахэ дыдэ хъуа урокыр къызжаӏа. Тхьэуегъэпсэу. Сэри къызжаӏа, си гуапи хъуа. Мы зэпеуэныгъэр илъэс етӏуанэ хъуауэ йокӏуэкӏ. Мы гъэм мис зэрыжыпӏащи, сэ районым дей япэ увыпӏэр къысхуагъэфэща. Ар этапитӏ мэхъу зэпеуэныгъэр. Зы этапыр заочнэ, етӏуанэр очнэ. Заочнэм хохьэ медиавизиткэ, очнэм дерсыр, абы и къытепсэлъыхьыжыныгъэр. И си лэжьыгъэм нэхъ убгъуауэ къытепсэлъыхьыныр, презентацие и гъусэу, методическая мастерская жыхуиӏэр. Республикэм дей апхуэдэ къабзэщ, этапитӏ мэхъу. Нтӏэ, республикэм дей мазаем и пщыкӏутхум дерсыр стауэ щыта. Иужькӏэ мис мы мазэм, гъатхэпэ мазэм и тӏощӏрэ зым мастер-классыр згъэлъэгъуауэ щыта. Апхуэдэу къапщтэмэ, иджырей егъэджакӏуэхэм я лэжьыгъэр хуабжьу гъэщӏэгъуэн ещӏ электроннэ ӏэмалыщӏэ иджы къэвгъэсэбэпхэ технологиещӏэхэращ жыхуэсӏэр. Сылэжьэнт иджысту адыгэбзэ егъэджакӏуэу, сфӏэфӏ дыдэ. Нтӏэ, ярэби, адыгэбзэм ехьэлӏауэ сабийхэм лицейм и деж фэ балигъ хъуауэ къыфӏэрохьэ. Балигъ жыхуэсӏэр еянэ, ебгъуанэ, епщӏанэ, епщыкӏузанэ жыуэ. Иджырей сабийхэр хуабжьу телефоным кӏэрыщӏа. Ярэби, дауэ яӏэпыдгъэхуа хъуну ар? Сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ, Ари яӏэпыбгъэхумэ, урысыбзэр езыхэм амырами ящӏэнут, ауэ адыгэбзэрат нэхъ сфӏэ сызытегузэвыхьыр, сэ си закъуэкъым ар. Ну, адыгэбзэр сэ гузэвэгъуэ апхуэдиз димыт хуэдэу къысщохъу, сыту жыпӏэмэ сабийхэм я еджэкӏэмкӏэ, я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэмкӏэ, зэпеуэныгъэм зэрыхэтхэмкӏэ, абы увыпӏэ къахьхэмкӏэ, абы псоми телэжьыхь егъэджакӏуэхэр ягури я псэри етауэ зэрылажьэмкӏэ, сэ къызэрысщыхъумкӏэ, адыгэбзэр апхуэдэу, адыгэбзэм щхьэкӏэ гузэвэгъуэ сэ димыт хуэдэу къысщохъу. Иджы ар иджысту сигу къэбгъэкӏари. Сыщыцӏыкӏунитӏэм щыгъуэ дунейм тету хъуар адыгэ сфӏэщӏт. Абы нэхъей уэ лицейм тыбощӏыхь. Лицейм балигъ хъуауэ, тӏанэ хэбжыкӏауэ районым ит еджапӏэу хъуам фӏыуэ еджэ защӏэ ныфхуашэри, ахуэдэу жыпӏэ хъунумэ. Адыгэбзэри тыншу яӏурылъу накӏуэу къысщохъу. Арауэ пӏэрэ, хьэмэ Адрей предметхэм хуэдэ къабзэу адыгэбзэри иныкъуэм нэхъыбэу къадохъу, иныкъуэм нэхъ мащӏэу къадохъу. Адрей предметхэм хуэдэщ ари. Нтӏэ, нэхъ балигъ хъуащ сабийхэр, дэ ди дей нытхуокӏуэхэр зэрыжыпӏэу, ауэ ахэм. Фэ къыфпэщытыр адэкӏэ зегъэужьыжын къудейра? Апхуэдэу къызолъытэ. Нтӏэ, адэкӏэ зегъэужьыжыныгъэм. Адэкӏэ нэхъри и щӏэныгъэм хигъэхъуэну, ауэ бзэ егъэцӏыхун фыхэт, фыхэт. Нтӏэ, бзэр ебгъэцӏыхужкъым. Бзэр нэхъри фӏыуэ ебгъэлъагъуным, адэкӏэ бзэм зиужьыным тыбогъэлэжьыхь сабийр, тыдогъэлэжьыхь лицейм дей. Ауэ езы сабийхэми ялъытащ бзэр нэхъри фӏыуэ ебгъэлъагъуным, адэкӏэ бзэм зиужьыным тыдогъэлэжьыхь лицейм дей. Ауэ езы сабийхэми ялъытащ ар. Сабий яхэтщ жыджэру, яфӏэфӏу, иджысту пцӏэ положение къакӏуэмэ, сэ схэтыну, мыбы схэтыну сыхуей жоуэ ягу къэкӏыу зэпеуэхэм хэтыну, нтӏэ. Мис куэд мыщӏауэ тотальнэ диктантым фӏы дыдэу, уеблэмэ тӏысыпӏэ ямыгъуэт жыхуаӏэм хуэдэу диктантыр ятхыу хэтахэщ сабийхэри, егъэджакӏуэхэри, я адэ-анэхэри куэду. Районым ис егъэджакӏуэхэм фызэхуэзэ къыщӏэкӏын, пцӏыху къыщӏэкӏын, фӏы дыдэу мылажьэу зы яхэту си фӏэщ хъукъым. Псори доцӏыхухэкъэ-тӏэ адыгэбзэ езыгъаджэхэри, егъэджакӏуэфӏ защӏэхэ. Сэ епщӏанэ класс сӏыгъри, абы иджысту здынэсамкӏэ къыхахыныр къыхахагъэхэщ. Апхуэдэ упщӏэ, псалъэм папщӏэ, еянэ классым, нтӏэ, апхуэдэ упщӏэ щытыжкъым, еянэ классым ебгъуанэм уеупщӏыфыну. Иджыри зэхэмыкӏа щӏыкӏэ, къыхамыха щӏыкӏэ я ӏэщӏагъэр. Абдей къыбжаӏэфыну. Егъэджакӏуэ сыкӏуэну, егъэджакӏуэ сыкӏуэнум къинэмыщӏу адыгэбзэрэ литературэрэ езгъаджэу сыкӏуэну жэуэ къыбжаӏэфыну сабийхэм. Жызыӏи яхэтщ. Адыгэкӏэ екӏуэкӏыу щыта кружокхэр фиӏэж? Классщӏыб лэжьыгъэ диӏэщ, абдей сурэт ящӏ, усэхэм къоджэ, усэхэр дахэу къеджэу зрагъасэ. Илъэс зы бжыгъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, сэ си классым дей фэри фщыӏауэ щыта спектакль Гъуэзэджэ жысӏэмэ, сыгъуэщэну къыщӏэкӏынкъым, дгъэувауэ щыта. Ахэр яфӏэфӏщ тӏэ цӏыкӏухэм. Фӏы дыдэу, абы лэжьыгъэшхуэ кӏэрылъ. Ар езыр текстыр куэд щыхъукӏэ, уи бзэр хуэкъута ещӏ текстым. Ар Уи щхьэр егъэлажьэ, абы ущӏогупсыс, щатӏэгъэным щыщӏэдзауэ къызэраупсэлъыным щыщӏэкӏыжу абы ущытелэжьыхькӏэ, псори пыщӏауэ, я псэр хэщӏауэ толэжьыхь икӏи телэжьыхьа спектаклыр дахэ дыдэ хъури, Черкесск и деи къыщыдгъэлъэгъуэжауэ щыта. Усэ сатыр цӏыкӏуиплӏ къуэдейуэ уакъыхуеджэм я псэ димыхьэхыну пӏэрэ? ӏэмал куэд щыӏэщ. Дерсым Сыту пӏэрэ мыбы къыпэкӏуэнур, дерсым нобэ темэр мис мырамэ, адэкӏэ сыту пӏэрэ дагъэщӏэнур жоуэ сабийхэр а дерсым пэплъу пщӏын щхьэкӏэ, дебгъэхьэхын щхьэкӏэ, усэ жыпӏэми, джэгукӏэ цӏыкӏу гуэрэ жыпӏэми ӏэмалыщӏу куэд щыӏэщ. Кроссынс къэзгъэлъэгъуауэ щыта дерсым и дей ари яфӏэгъэщӏэгъуэну. Атӏанэ кластер Къэзгъэлъэгъуа, ари яфӏэгъэщӏэгъуэн, мис ахэр къызогъэсэбэп. Усэ жыпӏэмэ, бзэм щхьэкӏэ сэ иджысту сатыриплӏ хъууэ зы усэ и пэщӏэдзэ сыкъеджэну, сыкъеджэфыну, ар си хъыджэбзым итхауэ щыта. Хьэбэз курыт еджапӏэм ебланэ классым хэсу Унэ лэжьыгъэу Шэрджэс Расьят Исмаиловнэ къритауэ щыта е сочинение цӏыкӏу, е усэ цӏыкӏу адыгэбзэм щхьэкӏэ фхуэтхмэ, фытелэжьыхьи, къысхуэфхьыж, жери. Къызэрысыжу тӏысщ аби телэжьыхьа, икӏи мыӏейуэ телэжьыхьауэ жызоӏэ адыгэбзэ. Си анэм и бзэу Си анэдэлъхубзэ. Нэхъыщхьэ щапхъэхэм я бзыпхъэу сэ изобзэ. Си адыгэбзэу си псэ, си бзэ ӏэфӏ, уэ узимыӏэм сэ сыдэгущ, сынэфщ. Ар и пэщӏэдзэра. Сэри згъэщӏэгъуа, ну, къапщтэмэ, псалъэ гуэрхэмкӏэ, къарыкӏхэм сэ сцӏыхурэ словарнэ лэжьыгъэ гуэри едгъэкӏуэкӏа, щӏэупщӏэри, ауэ сэ згъэщӏэгъуар аракъым. Ари сфӏэгъэщӏэгъуэнт, ауэ апхуэдэу и гум ар къыхуэзгъэуша еджакӏуэм фӏыщӏэ куэд бгъэдэлъщ. Куэдрэ и гугъу сщӏа мэхъу Къэбэрдейм, ауэ иджыри зы щапхъэ къыпхуэсхьынт. Илъэскӏэ дригъэджэн хузэфӏэкӏагъыхыу, илъэсыр и кӏэм нэсрэ пэтрэ Нало Ахьмэдхъан къыщӏыхьэри, иджы дызэрывгъэцӏыху, жиӏэ. Абы сыт къриха илъэс хъуауэ дрегъаджэ, жытӏэри. Иджысту рассказ фтхыну, жиӏэ. Художественнэу фызэрыгупсысэри, адыгэбзэр къызэрыфщтари, япэрей курсым куэду урагъаджэ адыгэ ӏуэрыӏуатэм, нартхэм. Нартым и пшыналъэр бзэрабзэу пшыналъэ. Абы адыгэбзэ дахэ къыхомыхынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Арати, дытӏысри ттхат щхьэж зэрыхузэфӏэкӏащ жысӏэр абы хуриджэу рассказ цӏыкӏу ябгъэтхмэ езым къагупсысу. Усэ цӏыкӏу ябгъэтхми абыи хуиунэтӏыну. Пэжкъэ, Эллэ? Нобэрей технологиехэр жыдоӏэ. Гаджетхэм, смартфонхэм къыхэкӏкъым, яфӏэфӏщ абы лъыхъуэну, хэсыну, уеблэмэ жыпӏэр щызэхамыхыу, телефон фӏэкӏа ямыӏуэхуу къыщыни щыӏэщ. Ауэ апхуэдэу щыхъуакӏэ абы я апхуэдэ Зыдихьэхыр къэбгъэсэбэпын хуейуэ жызоӏэ. Икӏи къыдогъэсэбэп. Хъупсырокъуэ Хъызыр и мыхабзэу щыуат жыхуиӏэр тхыгъэм деджа иужькӏэ сабийхэм къагурыӏуауэ, къапкърыхьауэ зэрыщытыр къэсхутэн щхьэкӏэ мыхуэдэ лэжьыгъэ язгъэщӏауэ щыта. Тхыгъэм теухуауэ сурэт интернетым къагъуэту е пычыгъуэ, е пычыгъуэ ягу ирихьа, нэхъ ягу къинэжам теухуауэ сурэт цӏыкӏу къагъуэту, абы адыгэ псалъэжь Хэкум щхьэкӏэ, лӏыхъужьым щхьэкӏэ, Хэкум уепцӏыжыныр зэрыемыкӏум щхьэкӏэ абыхэм теухуауэ псалъэжь кӏэщӏэтхауэ ватсапым я статусхэм кърагъэувэну. Псоми къысхурагъэхьа икӏи нагъыщэ яхуэзгъэува абыкӏэ. Тӏэ-нтӏэ, ари тӏэ, ари иджырей егъэджэкӏэщ. Сыту дахэ ди бзэр жыпӏэ закъуэкӏэ, Эллэ, зэфӏэкӏкъым, пэжкъэ? Сэри сыкъеджэнт иджыри зы сатыр зытӏущ Ацкъан Руслан итхауэ. Сыт щыгъуи хуэдэу гъатхэр гуфӏэнэӏущ, и ӏупэр фӏызэтежу къыкъуоплъ дэнкӏи. Дуней абджыпсыр сошынэж къутэнкӏэ, жэщ ныкъуэщ гъатхэр зэкӏэ гуфӏэнэӏущ, гъэгъахэм щӏым и щэхур къагъэнэху, жери. Къэбэрдеишхуэм щыпсэу усакӏуэ цӏэрыӏуэщ Руслан. Атӏэ образ гукъинэжкъэ гъатхэ щхъуэкӏэплъыкӏэ къэунэхуар къызэрытхуритхэкӏар. Жэщ кӏыфӏри къэгъэгъахэм къагъэунэху, жери. Жагъуэ зэрыхъущи, мы пщыхьэщхьэхэм уэс къатесэри къэгъэгъа цӏыкӏухэр нэхъ нэщхъей ищӏащ, ауэ Алыхьым жиӏар щыӏэ. Адэкӏэ, нтӏэ, ныбжьыщӏэхэм дахэу ядэлажьэ егъэджакӏуэ жыпӏэмэ, Шэрджэс Расьят апхуэдэ егъэджакӏуэщи, куэд мыщӏауэ абы я дей щекӏуэкӏауэ щыта лъэтеувэ и классым и лъэтеувэкӏэ уеджэ хъунумэ, абдежым щытетха теплъэгъуэхэр фи пащхьэ идолъхьэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Ди республикэм и деж щылажьэ Адыгэбзэ Хасэм и къудамэм и унафэщӏ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Шэрджэс Расьят. Ар зыдэлажьэ Хьэбэз курыт еджапӏэм и пщӏантӏэр махуэщӏым зэрыхуэфащэу гъэпсащ. Къуэш республикэм къикӏа егъэджакӏуэ къулыкъущӏэ гупышхуэр зэрыжаӏэу зэтещӏэжу хьэщӏапӏэ къахуэкӏуащ. Лӏыкӏуэхэм я нэхъыжьщ Къэбэрдейм щызэхэт Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ, бзэщӏэныгъэрылажьэ, егъэджакӏуэ, журналист цӏэрыӏуэ Табыщ Мурат. Пщӏантӏэм и деж пшыналъэрэ махъсымэрэкӏэ ахэм япежьащ Хьэбэз районым и тхьэмадэ Жу Тимур я пашэу и дэлэжьэгъухэр, Хьэбэз къуажэм и тхьэмадэ Туаршы Беслъэн, еджапӏэм и унафэщӏ Хъупсырокъуэ Иринэ сымэ, нэгъуэщӏхэри. Мис мы сӏыгъхэр зэрызэгуэтым хуэдэу лӏакъуэу адыгэм иӏэр зэуэ зэкъуэту. Кавказ зауэжьыр къожьэри, мис мыпхуэдэу и лъабжьэр паупщӏ. И мис мыр нобэ зэрикъухьам хуэдэу, щхьэ къэрал тхущӏрэ хым адыгэхэр нобэ щикъухьащ. Апхуэдэу адыгэм и тхыдэ гуауэ напэкӏуэцӏым, адыгэр щӏы хъурейм текъухьауэ щӏэпсэум щхьэусыгъуэ хуэхъуам теухуамкӏэ и дерсыр къызэӏуихащ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм. Дэнэ щымыӏами, ахэр зы зыщӏыр сыт? Сыт зы зыщӏыр? Бзэра, хабзэра. Атӏэ, мыбдежи щаджыр бзэращ, абы ныбжьыщӏэхэр зэрыхэбакъуэм, ар зэрашэщӏым, абы зэрызрагъэукъуэдийм щыгъуазэ ищӏын хуейщ нобэ дерс зэӏухам щӏэсхэр. Абы папщӏэ сыт хуэдэ кӏуэрабгъу къыхихар Шэрджэс Расьят? Ищӏаращ, дерсыр зекӏуэ ежьэу адыгэ зэрыс хэгъуэгухэр къызэхэкӏухьыныр лъабжьэ хуищӏащ еджэгъуэм хухэха мы сыхьэтыпэм. Унэ лэжьыгъэ фэстащ, гъуэгу гъуэмылэ вгъэхьэзырыну. Вгъэхьэзыра? Хэт зи гъуэгу гъуэмылэ къэтӏатэр? Сыт хуэдэ къуажэ ар? Бзэкуэд зэрыпсалъэр сэ сщӏэн, сэ седжэн. Атӏэ апхуэдэу гъэщӏэгъуэну зэхэухуэна адыгэ къуажэхэм я пасэрей фӏэщыгъэцӏэм и деж къыщыщӏэдзауэ, псэлъэфэ гъэщӏэгъуэну къыщекӏуэкӏхэм я деж щыщӏэкӏыжу здыщаубзыхуа дерсым и деж егъэджакӏуэм зыхуиша щӏэныгъэхэр мы ныбжьыщӏэхэм зэи ягу ихужынукъым, сыту жыпӏэмэ, ар дерс тыкӏэ гъэщӏэгъуэн дыдэу къызэригъэпэщати. И гъащӏэ псор, и гуащӏэри, и гъащӏэри, и дуней тетыкӏэри зэрыадыгэр, зэрыадыгэ лъэныкъуэр, ар псори дигъэлъэгъуащ Расьят. Классым щӏэса нэхъыжьхэми я гур пхъэт жыпӏэ хъунущ егъэджакӏуэм и упщӏэхэм жэуап иратын хуейуэ. Езыхэри жэуап тэмэмхэр еджакӏуэхэм къату щызэхахкӏи щӏэгуфӏыкӏт. Нобэ ялъагъум егъэджэныгъэ лэжьыгъэм нэмыщӏу, гъэсэныгъэ мыхьэнэшхуэ зэриӏэми и гугъу ищӏащ лӏыкӏуэхэм я унафэщӏу къэкӏуа щӏэныгъэрылажьэ Табыщ Мурат. Цӏыху бгъэсэным къикӏыр сыт? Щӏэныгъэ бгъэдэплъхьэныр, уэ пщӏэ ӏэщӏагъэм хуэдэ ептыныр е цӏыхур мис мыпхуэдэу щытын хуейщ жыпӏэу зы хьэл-щэн гуэр хэплъхьэныр. Мис хъарзынэ хъуащ, диалект дызэриӏэр ящӏэ, псэлъэкӏэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ диӏэ псэлъэкӏэхэм щыгъуазэщ, езы дерсыр зэрекӏуэкӏыр а литературэбзэращи, мис мыпхуэдэу зэпыудаурэ, зэпыудаурэ, зэпыудаурэ зы ӏыхьэу зэрекӏуэкӏыр. Лъэпкъым зицӏыхужыным мыхьэнэ иӏэщ бзэ зэриӏэмкӏэ, хабзэ зэриӏэмкӏэ. Бэракъ зэрызишалӏэм и лъэныкъуэкӏэ. Къохъулӏауэ къысщохъу нобэрей лэжьыгъэр. Къакӏуэми, уэ Къэбэрдейм унакӏуэу щытми, дыкъэмыкӏуэхыу дэ езыхэр дызэхуэсу щытми, куэдрэ уи цӏэ дахэ ди дежкӏэ щоӏур, ар уи лэжьыгъэм, уэ утыку къиплъхьэ лэжьыгъэхэм теухуауэращ. Тӏэкӏу урокым сынэсын ипэ къихуэу, пцӏы зэрыжызмыӏэм къыхэкӏыу, нэхъ ипэӏуэкӏэ унэкӏуауэ къыджепӏауэ щытат мыпхуэдэу классщӏыб лэжьыгъэ гуэрхэр я гугъу къытхуэпщӏуи. Сэ си щхьэкӏэ си лэжьыгъэм абы щыщу къыхэсхауэ си гуащэр адыгэ фащэкӏэ сохуапэ жыӏэу зэпеуэ цӏыкӏухэм етхуанэ классхэм ядызогъэкӏуэкӏ. Си ӏэпэм дыщэр къыпощэщ жыӏэу щӏалэ цӏыкӏухэм. Ар къэтщтауэ ӏейуэ дэри ди еджапӏэм тфӏэфӏу езы сабийхэми я гум къыдыхьу ауэдэу къыдогъэсэбэпыр ар. Ди нэ къикӏыу тлъэгъуарэт жыӏэу дыкъэкӏуащи зыкӏи дыщӏегъуэжкъым. Дауэдизыпс къызыпыдмыупщӏами, нобэ щӏэщыгъуэ куэд мы урокым щытлъэгъуащ. Фӏыгъуэу щыӏэр Тхьэм къыпхуищӏэ. Уи нобэ уи пащхьэ иса и сабий уи гуащӏэ зэпхьэлӏэм сэ къысщохъур ди адыгэбзэм, ди адыгагъэм, ди лъэпкъым теухуауэ хуэфэщэн а сабийхэм япкърыплъхьауэ, нобэ ар къапкърыпхыжу утыку къэпщӏауэ. Сабийм я псэлъэкӏэмкӏэ, я зыӏыгъыкӏэмкӏэ, къакъуэкӏ щӏэныгъэмкӏэ нобэ, дыгъуасэ, тхьэмахуэ ипэкӏэ уадэлажьэу а сабийм ар зэрумытар нэрылъагъу уэ езым къэпщӏыфащ. А махуэм дерс зэӏухам щӏэсахэм ямыгъэщӏэгъуа пкъыгъуэ хэтакъым къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэхэм я дежи. Уеблэмэ, робототехникэм и ӏэмалыщӏэхэр къагъэсэбэпурэ щӏалэ ӏэпэӏэсэхэр здэлъащэм, хъыджэбзхэр дыщэидэм здыхурагъасэм я дежхэми иджы щыщӏэдзауэ къыщагъэлъагъуэ я зэфӏэкӏхэр лъагэщ. Иджырей технологиехэр щызу, щӏэныгъэр и лъабжьэу къызэрагъэсэбэпым нэмыщӏу, я ӏэрыкӏхэр псори адыгэ тематикэм теухуат. Класс унафэщӏым жиӏаращ, Абы къикӏкъым адрей предметхэр нэхъ мащӏэу е нэхъ ӏэпэдэгъэлэлу яджу, дохутыр, экономист хъуну щӏэхъуэпсхэр куэду яхэтщ мы ныбжьыщӏэхэм, абы къикӏращи, псомкӏи фӏыуэ уемыджэмэ, ахэр мурадуи зыхуэбгъэувыжыфынукъым. Ин дыхъумэ, дэ дыхуеймэ, мыхуэдэу, ну, къыхэдгъэжрэ дэ, ну, дыщурэ сытурэ мыс дыщӏыфынэ дызыхуейхэр. Цӏыхум нэхъ нэхъыфӏу мэлажьэ, езэшкъым, щыхуэ время мэлажьэ, Ахъшэ сыт епткъым. Езыр и закъуэ мэлажьэ. Хьэбэз районми ди республикэми щыяпэрейуэ Адыгэбзэ Хасэм и гъэгушхуэныгъи хэлъу Шэрджэс Расьят къызэригъэпэща мы адыгэ классыр япэреймэ, еджэгъуэ илъэсыщӏэм апхуэдэ дыдэу адыгэ класс къызэрагъэпэщын мурад зыщӏахэр, а ӏуэху дахэм тегушхуахэр яхэту ягъэзэжащ мыбы къекӏуэлӏа дэтхэнэри. Хэт абы иужь шэч къытезыхьэнур мыпхуэдэу адыгэ лъэпкъ классым щеджа ныбжьыщӏэхэр адыгэпсэу, адыгэгуу къызэрыхъунум? И лъэпкъ и пщӏэр тыншу къыгурыӏуауэ балигъыпӏэм иувэнущ, щӏалэгъуалэри уанэ махуэ трилъхьауэ гъащӏэм лъэ быдэкӏэ хэувэнущ. Атӏэ щапхъэ къытепхынуэ мис мы иджысту дызэплъар зи моуэ абы академическэ дерс тыкӏэ. Адрей щӏэсахэми ягъэщӏэгъуам зэрыплъагъущи, псоми жаӏари дахэ защӏэ. Уэри уигу ирихьа сызэреплъымкӏэ. Шэч хэлъкъым сигу зэрырихьамкӏэ, Расьят иугъуея этноклассым мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Бзэм пыщӏауэ, бзэр яӏурылъу, хабзэр зэрахьу, адыгэ Бзэ, адыгэбзэмрэ литературэмрэ телэжьыхь егъэджакӏуэ нэгъэса Расьят иригъэджа сабийхэр занщӏэу боцӏыху. Си гуапэщ нобэ дызэгъусэу махуэдэ дерс дахэ дызэрызэдеплъари, укъызэрытхуеблэгъари, Тхьэм уигъэпсэу, Эллэ. Сэри мыхуэдэу жысӏэнт, нанэм и лъэгуажьэм хуэзанщӏэу иӏыгъ е и куэщӏым ис къуэрылъху-пхъурылъхухэм зэрепсалъэр ӏэмал имыӏэу адыгэбзэу щытмэ, Зэи сыт хуэдэрей нануми анэдэлъхубзэмкӏэ я нэхъ мащӏэми тыншу ирипсалъэу балигъ гъащӏэм хэувэфынущ лъэ быдэкӏэ. Кхъыӏэ, яӏурывмыч фи сабийхэм адыгэбзэр. Абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Пщыхьэщхьэ адыгэ редакцэм и лэжьыгъэр пищэжынущ сыхьэт пщыкӏухрэ дакъикъэ щэщӏым. Аращи, фӏыкӏэ.